Пӱӱл 5 декабрьда Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназияда саблығ писатель Иван Мартынович Костяковтың 100 чазын таныхтап, пайрамнығ иир полған. Мында Хакасиядағы писательлер пірігізі, чайаачылар туразы, хоос сӧс устары, литература істезігҷілері, писательнің палалары чиит улусха Иван Мартынович Костяковтаңар чоохтап, писательнің адын кӧдіргеннер. Пу кӱн 1916 чылда Костяковтарның улуғ сӧбірезінде, олар чуртаан Мартон хара суғ сыхчатхан орында, оол тӧреен. Аны Иван адап салғаннар. Писатель паза поэт тӧреен-ӧскен чирзер піс кӱскӱзін чӧрген полғабыс. Анда даа Хакасиядағы писательлер пірігізі устаанынаң Иван Мартыновичтің палаларынаң хада аймахтағы школаларҷа чорыхха сыххабыс. Іди Мартон хара суға читкебіс. Пу хара суғҷах мында хости ахчатхан нимір суға кірче. Мындағ сіліг тайға чирінде аның іҷе-пабазы чылғы тудып чуртааннар. Орында мының алнында пу Костяков роды чуртаптыр. Мында пу ікі харындас. Минің абамның абазы, пу Иван Мартыновичтің абазы, ікі харындас полтырлар, ікі родной харындас полтырлар. Ну, ікі харындас, значит, олардың ипчілері пасха даа. А минің абамның абазы, пу мында ниме, іскі суғ ахча. Судың тіг сарина чуртаптыр. А пу Мартон апчах чылғыдаң мында туртыр, в общем. Анаң, видимо, чылғыларының санын пілбеҷең, ол время же, чон же сан пілбеҷең. Анаң тіҷең полтыр, ниме, че пу ӱзенге, это, аттарым прай тол парды. Значит, минің ат прай. Пу чорыхта Иван Мартыновичтің хызы паза ікі оолғы араласханнар. Оларның чооғынаң пазып алғам. Мартон паза Вера ирепчінің Ваня очы оолғы 12-ҷі палалары полған. Че Илбек Адалығ чаас соонаң ол харындас-пиҷелердің ӱзӧлеңні изен-хазых халғаннар. Ол Аклин пиҷезі, иң кӱстіг хакас хамнарының пірсі полған, Пётр харындазы паза очылар Иван. Гаврил, Матвей, Тоня паза Анастасия харындас-пиҷелері чаада тыннарын пир салғаннар. Иван Мартынович ханнығ чаачыларын идӧк махачы тобырған, политрук полған, ікі хати палығлатхан. Соонаң ол хатығ тустарны сағысха киріп, постың чайаачы тоғыстарында пас салған. Иван Костяковтың улуғлары тоғысха кӱс чон полған, узах час чазаҷаңнар. Иван Мартыновичтің хызы Галина Ивановна Костяковтар родының ағазын тимнеп кӧзіт пирген. Писательлер пірігізінзер кірҷең полғам. Пір хати мин союзсар кіргенімде, Иван Мартынович позының семьязынаңар чоохтап парча, кӧрзем. Мында палалар, пасха палалар, школалардаң хығыртхан. Анаң ол піди чоохтапча: мин, тіпче, уғаа улуғ сӧбіреде ӧскем. Іҷем, тіпче, уғаа істенҷі кізі полған, тоғысчы, пабам андағох полған, улуғ аңҷы, тіпче, полған. Пу нимір хазындағы суғ хыринда пістің чалғыс ла тураҷабыс полған. Анаң пісер, тіпче, ол туста Суриков килҷең полтыр, Иван Васильевич Суриков, хоосчы чізе, саблығ хоосчы Хызылчардаң. И оларда тӱсчең одыр. Анаң нименең, и пабам минің, тіпче, улуғ аңҷы полған. И ол хоос хоостап салған, тадарлар аңнапчалар. Я, нименең, андағ хоос хоостап салтыр. Анаң ікінҷі хоос, тіпче, ну, тадарлар аңнапчалар, минің пабамнаңар даа полбаан полар, прай тадарларды ол кӧрҷең Суриков анда. А минің пабамнаңар тадар кізі сасатты ӱгретче. Вот аны, тіпче, хоос ол хоостаан Суриков. нименің, пабамның ары полған тіпче. Ол чорыхта ӱгренҷілернең тоғасханда улуғ хоосчы Василий Суриковтың хоозын кӧріп аларға оңдай полған. Мында писательнің пабазы Мартон Костяков чайал партыр. Пу хоос улуғ хоостың кизегі полча, адалча ол «Покорение Ермаком Сибири», паза Москвада Третьяковская галереяда хайраллалча, теен Галина Ивановна. Аның чооғын узарадып, Галина Григорьевна хоза танығлар чоохтап пирген. А Суриков ол ниме хоозында мына пу чазыда аттарны ӱгретчең. Аттар ӱгредерге полғанны ла ӱгрет полбаҷаң. Хайдағ-да махалығ, махачы иреннер ағаа, ниме, тыынҷаңнар. Мин кӧргем пір хати ат ӱгреткен, ой, хайдағ хорғыстығ, хара хорғыстығ. Аны ол, аны хоостап салған, аның саблығ хоозы полған, ниме, Мартон Костяковтың ат ӱгреткені. Суриков Кӱлӱк Мартонны хоостаанҷа, ол тӧрт ат ӱгрет саларға маңнанған тіп чоохтасчаңнар хоос пирген Валерий Иванович. Иван кічігде улуғларына полызып, чылғы соонҷа чӧрҷең, пабазынаң хада аңнаҷаң. Че олох туста книга хығырарға ӧстіг полҷаң осхас. Піди чоохтапча Иван Мартынович, кічігде хайдар тіпче, ниме, книга хығырарға хынҷаң полғам. А анаң пістің, тіпче, иҷем аны тың на сизінмеҷең книга кирегін. Анаң иҷем хайдар, тіпче, тарынҷаң полған, кӧксеҷең, тіпче, пазох ла, тіпче, книга чапсыныбыстың ма? Книгада ырыс часкада парғысчазың ма? Я, иҷең, сыннаң даа, тіпче, мағаа книга ырыс асча, часка пирче, иди чоохтаам. И анаң арығ ла полбаста, мин, тіпче, пірееде чабынҷах алтына кіріп алып кеп, анда хығырҷаң полғам. Ниме ит. А анаң олох туста кибелістер пазып пастаам, тіп чоохтапча. А пастағы кибелістерімні пір дее кізее кӧзітпеем, тіпче. Ӱгретчілеріме дее, ибдегілеріме дее кӧзітпеем, пір дее кӧзітпеем. Иван Костяков хакас литературазына кибелісчі полып кірген. Пастағы кибелістері «Хызыл аал» газетада 1930 чыллардох чарых кӧртірлер. Илбек Адалығ чаа тузында кибелістер, очерктер пасчаң. Аның 1945 чылда тахпах оңдайынаң пасхан «Одер, Эльба, Берлин» кибелізін Илбек Чиңіске 50 чыл пӧлікте 1995 чылда сыххан «Хакас чирі. Сағам хабар» газетада хығырчабыс. Ол аны Одер суғ хазында 5 майда пастыр. Изеліп аххан Одер суғ ибіре аххай Германияны, илбек кӱстіг Хызыл Армия изіп кисче Одерні. Азығ аххан Эльба суғ аралай аххай Германияны, артых кӱстіг Союз армиязы азыра кисче Эльбаны. Чайылып аххан Одерні чазағ пазып кисчебіс, чаа ордазы Берлинні чирдең атып ӧртепчебіс. Иван Мартыновичтің оолғы Сергей Иванович пабазы чаадаңар удаа чоохтаҷаң тіп сағысха кирген. «Чібек хур» романы пасчатханда, позынаң чӧптесчең тіп искірген. Паза чаада ікінҷі хати палығлат салғанда, пабазы спортсмен полған сылтаанда ла чазылып алған полтыр. Аны имнеен имҷі кӧнізінең ағаа иди чоохтап пирген осхас. Валерий Иванович тізең кічігдегі тузынаңар чоохтап, оларда саблығ кізілер удаа полҷаңнарын таныхтаан. Пабазы Николай Георгиевич Доможаковнаң паза Михаил Еремеевич Кильчичаковнаң сӧбірелернең ынағласчаң полтырлар. Хоос сӧснең пасчатхан устар пос аразында пілісчең полған поларлар. Иван Мартыновичтің оолғы Валерий Иванович тіпче, ниме, кічігде чыылҷаң полтырлар Михаил Еремеевич Кильчичаков, Николай Георгиевич Доможаков, олар пір кіримнер, нооза чағын частығлар. Паза Иван Мартынович, анаң олар чыылызып, чоохтазып, анаң мынзы кічігде полза, ис халтыр, ниме, Михаил Еремеевич чоохтапча тіпче, ниме, тидір, Иван Мартынович, ол обкомда тоғынҷаң. ӧӧркі пастых полып. Анда тоғынчадып ол Москвазар партыр. А Москвазар парғанда, анда Фадеевтің ол «Молодая гвардия» пасхан саблығ пістің орыс писателі, піс хайда тархынып хығырҷаңмыс ол «Молодая гвардия» тіп книгазын. Ол кізінің, ол устаҷаң ол туста, ниме, андағы писательлер пірігізінің. Аннаң чоохтасханда, анзы тіпче, мынзы тіпче одыр, пістің мында Хакас чирінде пар пасчатхан писательлер, че пістің, ниме, андағ пірігіс чоғыл. Я, анаң тіптір, ниме, ызыңар кізіні, анда даа піс прай ниме ит салабыс, Хакасияда идӧк пірігіс пар ползын. Мин піди сағынып одырғанда, Тывада ол туста ол андағ пірігіс пар полған. А Николай Георгиевич Доможаков ол ХакНИИЯЛИ-ні тӧстеен полған кізі. Анаң ол Москвада поларға киліскенде, аны Фадеевсер кіртір. Анда пазылча пір газетада, аны хачызы позытпинчатханда, мынзы соомзаам идіп, Фадеев истіп салып, сых килтір. А хайдағ ниме полча, мин Хакасиядаң тіпче одыр, ниме, пістің, ниме, пірігіс андағ идерге кирек пасчатхан чонның. Аннаңар, ниме, кіріп аларға кирек, чоохтас саларға, пічіктер хоостыра хайди идерге кирек. Ана даа, ол кирек тӧстелген, чоохтирға кирек, пу чоох хоостыра пол парча. Иван Мартынович паза Николай Георгиевич Доможаков, олар прай, ниме, иң, иң, иң пастағы халығлар иткеннер, піди, ниме, Хакасияда тӧстирге пістің пірігісті. Иван Мартынович Костяковтың пастағы киндезі 1948 чылда чарыхха сыххан. Пастағы книгазы аның «Сталин кӱні усталча» тіп адалча. Ол 1948 чылда сыххан, хаҷан ол писательлер пірігізіне кірерге чӧрчеткенде. Иң пастағы тоғызы, кибелістері мында сыххан. Ну, мының алнында Сталиннеңер пазарға кирек полған. Аннаңар ол аның пастағы тоғызы иди адал парған. Мында аның, ну, илееде кибеліс. Аның соонаң «Наа чазы» чыынды сыххан, кибелістер чыындызы. Мында ол чуртаста полчатхан нимелердеңер пасча, я. Идӧк аның соонда 59 чылда «Часка ыры» кибелістер чыындызы сыххан. Чоохтирға кирек, Иван Мартыновичтің чайаачызы пурун кибелістердең пасталған. Чаа тузында ол ещё, ниме, очерктер пасчаң полған. А пу книгазы 54 чылда сыххан. Пу «Наа чыл ёлказы» тіп адалча, я. Мында палаларға, ол хынҷаң полған палаларға, аннаңар ол палаларға чарыдып позының кибелістерін сығарған, я. Идӧк аның палаларға чарыдылған «Аңнар чолларынҷа чоохтар» чыындызы. Ол идӧк палаларға чарыдылған, анда аңҷыларның чуртастары, кибірлерінеңер пазылған чоохтар, я. Аның роман пасхан соонда аның «Чібек хур» романы сыххан, я, улуғ чооғы. 66 чылда сыххан. Пастағы роман пістің Николай Георгиевич Доможаковтың 61 чылда сыххан полза, Иван Мартыновичтің улуғ чооғы 66 чылда сыхча. Идӧк аның соонаң ол чоохтар чыындызын пасча, «Минің нанҷыларым». Пу «Минің нанҷыларым» чоохтар чыындызында ол пасча. Палаларды ол позының нанҷыларынға санапча. Аннаңар оларға даа ӱгредіп, ол пу чоох чыындызында хынығ чоохтарын чыып салып сығарча. Аның соонда аның чайаачызы пазох ла кибеліснең палғалыс парған. Аның 81 чылда «Иртенгі салымҷы» кибелістер чыындызы сыхча. Мында автордың иң не мындағ пызығ кибелістері сыхча, я. Иң не чахсы кибелістері чыыл парған пу чыындыда. Аның чайаачызында хайди прай даа ол тустағы кибелісчілердің чайаачызы, чуртас хайди наа нимелер чуртаста полчатханы, я. Комбайн, ханҷа ас тарып алғаннар, я. Алай хайдағ самолёттаңар, паровозтаңар аның пасталған кибелістері. Аның, вот, чииттернің, ол хынҷаң полған чииттернің ырын пасчаң, я. Пастағы кибелістері аның тахпахха тӧӧй полғаннар. Аннаңар ол оларда чииттернің ыры, паза аның прай чон пілчеткен сарыннары пар, я, «Нымыртах», «Саңызах». Ол сарыннарға прайзы даа хынча. Мының алнында ол пістің прай даа Хакасияда ырлаҷаңнар аны. Пӱӱл писательнің 100 чазына аның кибелістер чыындызын сығарарға тимнеен полғабыс. Че киліспин парған, ӱлескен ачырғанызынаң хызы Галина Ивановна Костякова. Мында таныхтап саларға кирек. Олар пабазының чайаачызын аарлап, хатап чарыхха сығарарға кӧп кӱс салчалар. Чоохтирға кирек, аның чайаачызын аның палалары полысханнаң книгалар сығарғаннар, я. Вот «Чібек хур» романы тілбестеп, орыс тілінге Юрий Черчинский тілбестеен. И ол 2006 чылда сыххан. Пастағы тоғазығлар, я. Аны сығарғаннар тоже тілбестеп, 95 чазына. Мындағох чахсы книга, хатығ обложкалығ сыххан. Иван Костяков позының чоохтарында ідӧк кӧзітче, хайди Оралда апсах ирлерді кӧзіткен от хыринда ағастаң самнах чазап ала, ол ағасха хынығ чоохтарын чоохтапча. Аң чолларынҷа чоох чыындызы прай ол Оралдай апсахтың чоохтары ибіре пӱдіріл парған. Ол ағастың хайиин тартчатхан чоохтары хакас чонның кибірлерінең кізіні таныстырчалар. Иди хакас аңҷыларының иргек салааны ызырары тіп кибір пар. Аны чиит аңҷы пастағызын аң атса иртірчелер. Палығлығ аңны істезіп чоохта, пабазы олғанға чоохтапча: «Пізер парза, іҷеңе иргек салаңны ызыртарзың». Пу кибір палғалыстығ кічіг паланы ӧс парған кӧзітче, я, сӧбіреге туза ағылар тусха чит парғаннаң палғалыстығ. Пурунғы хакас чонының кӧрізінең, хакас родтары аймах аң-хустар аттарынаң адалҷаң. Кӧзідімге алза, пістің пір, я, суғ харғазы род, тағ харғазы, анаң даа пасха родтар. Вот, палығлығ аңны істескені чоохта автор кізінің чир-чайаанға чағын полчатханын піди таныхтапча. Хоосха соғыр аңға тӧӧй харындазы полтыр. Аннаңар олар тӧӧйлер. Інек сыынға тӧӧй, ӧскі киикке, итсе абыда кізее тӧӧй, чоохтапча. Пістің чон чир-чайааннаң пілізіп чуртирға сағынҷаң. Аны хайраллап чуртаҷаң. Аннаңар аңнап парчатса, чир-чайаанға наанаҷаңнар, анаң сурынҷаңнар. Чоохтирға кирек, пір туста Иван Мартыновичтің чайаачы тоғызына улуғ хайығ салылбаан даа тирге чарир. Че литература істезігҷілері паза Костяковтың чайаачызына хынчатхан улус аның адын хаҷан даа кӧдірҷең. Пӱӱнгі кӱнде піди кӧрзең, хығырзаң, Иван Мартынович уғаа, нименең, писатель, хайди чоохтирға, пос чонының кибірлерін, чозахтарын, оңдайларын істі-чӱрееннең чахсы пілген. А мин аның чоохтарын хығырчам, «Аттығҷы Еремей», «Харах чох педес», «Хара хыс», алай ба «Манитах» ползын ма, прайларында ӧӧн хакас кізілер одырча, нименең. Мин оларны кӧрген осхаспын. Полған на аалда, полған на, нимеде, кічіҷекте ниме ползын, оларнаң тоғасчазың, кӧрчезің, чоохтасчатхан осхассың. Іди нименең ол пос чонының кибірлерін, чозахтарын істі-чӱреен уғаа чахсы пілген, пасчаң полған. И мин, уламох минің кӧңніме кірче аның баснялары. Баснялар, мин сағынчам, Иван Мартыновичтің артых кізі дее паспаан полар хакас литературазында. Анаң ол басняларны хығырзам, мин прямо кізілерді сах піди кӧрчем. Ол хустарды, нименең, ӧскі паза мойынах, хайди ол, нименең, ӧскі чойырхапча, ээзінің алнында хайдар толғалып чӱгӱрче, харах алнында кӧрінчеткен осхас. Алай ба сасхан пастых, пістің андағ даа кізілер пар нооза, кӧместе ӧӧр кӧдіріл парзалар, пастых пол парзалар, анаң хада тоғынчатхан кізілерін, хости чӧрчеткен арғыстарын, олаңай даа піди таныс кізілерін таныбин істелер, хайдар кӧдіре, кӧӧртімнігліг тудынчалар. Аны андағ кізілерні идӧк кӱлке тартып пасча. И ол саринаң мин сағынчам, пу Иван Крыловха хайдар тӧӧй аның, ниме, баснялары. А итсе Иван Мартынович орыс писательлерді кӧп тілбестеен, Исаковскийдің, Мамин, нименің, Лебедев-Кумачтың тоғыстарын, ниме, тілбестеен, Крыловтың илееде тоғыстарын тілбестеп салған. Владимир Маяковскийдің тілбестіглерін иң не пастағызын иткен идӧк Иван Мартыновичох иткен. Аннаңар че ӧӧн тоғызы, мин сағынчам, аның романы полар. Иң не, ниме, улуғ тоғызы, роман пас салған. Ол романда хынысты хайдар сіліг кӧзітче белорус хыс Галя Мацкевич, и пістің оол хынысчалар. Ол хыныс оларның прай чаа тобыра парча. Хакасиядағы литература, тіл паза история сурығларынаң айғасчатхан наука істезігліг институттың тоғынҷызы Костяковтың чайаачызын істезіп, мында пір кӧзідімні сағысха кирген. Бурятияда полғанда, анда минің ікінҷі оппонентім Светлана Искровна Гармаева полған. Филология наукаларының докторы полча. Ол литератураларны, бурят литературазын, пасха даа пу чағын чоннарның литератураларын істесче. Ол анда чағын омалар кӧргілепче, я. Аннаңар пу тоғыс ағаа чағын пілдірген. Анаң ол минің тоғызымны кӧріп, Иван Мартыновичтің чайаачызынға уғаа хынмарған. Ол теен, хайдағ таланнығ сілернің писатель анда полған, хайдағ омалар ол чайапча. Анаң хаҷан пір хати газетада мин кӧр салғам андағ танығ, я. Костяковтың тӧреен чирінде памятник турғысчалар, я. Хайдағ-да хумартхы тас. Анаң мин Светлана Искровнаға чоохтапчам. Пу писательге тӧреен чирінде хумартхы тас турғысчалар. Памятник тіп сағынчам, я, позым. А ол тіпче, кирек тіпче, мындағ писательлерге тіпче, таланнығ писательлерге хайди дее памятниктер турғызарға кирек, хайди дее оларды таныхтирға кирек. Аннаңар тіпче, ол чирзер парзаң, ағаа алғызың читірезің, аның туғаннарынға алғызың читірезің тіпче, андағ абаларының ӱчӱн. Анаң писательнің хайзы чоохтарында тохтап, оларда чонның кибірлері чахсы кӧзіділ парғанын таныхтаан. Иван Мартынович Костяковтың чайаачызынаң мин кічігде танысхам. Хаҷан мағаа пабам аның хормачы чоохтарын чоохтаанда. Харам, хортых, арғас, махтанҷых кізінеңер чоохтары аңҷылар аразында удаа чоохталча полар. Ӧӧнінде харам кізі хайди тузына харынғанын, аның арғазынаң хада ӱгреніп пір алғайдаң іскенде, арғазы, синің тузың минзер килче тіп, пылғап алҷаң полтыр. Аны чоохтаҷаң паза Иван Мартынович позы харам кізінеңер піди чоохтапча. Тайғаның кибірі андағ, пірігіп аңнапчатхан кізілер азых-тӱлікті ідӧк пірге, хада азыранадырлар. Алай хортых хапчағастаңар. Хортых хапчағас тайға аразында парчадып, кистіндегі сӱмендегі сӱлейка одылып, пиліне хазылчатханда, ол аба чарбаныбысты тіп хорғып, тистір. Ибзер киліп, орған алтынзар кір партыр. Анаң сыхпинча ноос. Андағ хынығ чоохтары хоостыра автор палаларны чуртасха ӱгредіп одырча. Позының чайаачызында экология сурығларына теелче. Ол хакас чонының, аңҷыларның кибірлерін позының произведениелерінде пасча. Чоохтарында ол аңнап чалғызаан чӧрбеске, пір аңнаң кӧп атпасха, палалығ аң учураза ідӧк атпасха, я. Аң палазы учураза ағаа тиңмеске, хада албасха, андағ кибірлер учурапча аның тоғыстарында. Мының алнында аңҷылар суғдаң, тағдаң сурынҷаңнар, постарынға сӧбірені, палаларын азырирға ла читкіҷе ит пирзін тіп. Анаң кӧп сурынмаҷаңнар. Вот, кибірлерді тудынмааны удаа кізілерді чобаға ағылча. Кир салҷаң. Аңҷа талаан полары тағ ээзінең палғалыстығ полған. Анаң сурынҷаңнар. Аны ӱттертерге хада хайҷы ал чӧрҷеңнер. Анаң алыптығ нымахтар ызып, ирлерді ысчаңнар. Алай олаңай даа нымахтар чоохтаҷаңнар, паза олаңай даа чоохтар, тағ ээзі хынҷаң полтыр истерге алыптығ нымахтарны. Костяковтың «Харах чох аңҷының чооғы» улуғлан парған пидестеңер чоохталча. Хайди ол чалғызаан аңнап чӧргеннеңер. Пырғыти хынинда аңнапчатханда, ол сизінмин халған, хайди аның мол тиңе хыр кір парған. Хыринҷа чӱгӱр парчатхан аңны атып, мол тии чачырап парған. Иди ол харах чох халған. Харах одын чідір салғанда, ол сағысха анаң на тӱскен, ноға иди пол парған. Прай ол киректі ол кибірлерге тудынмаанынаң палғалыстырча. Аңнап чалғызаан чӧрбеске полған тіп чоохтапча. Атығҷы Еремей чооғында олох кирек пол парча, я. Еремей ідӧк нанҷыларынаң ас халып, чалғызаан аңнап парча. Пір кик пір кӧзіне, ол ікінҷі кик соонҷа парча. Че кинінге кіріп, ол суға сайлан парча. Автор чоохтапча, вот, позының чооғында чон сӧстерін тузаланча, аңаа ӱзӱлбеҷең. Вот, ол чоохтарында чонның кибірлерінең таныстырча, кӧзітче, ниме ағылча аны тудынмааны. Хоос сӧс устары аразында аның тоғыстарын ідӧк пӧзік паалап хығырарға хынадырлар. Амғы кӱнде, мин сағынчам, школаларда пістің Иван Мартыновичтің тоғыстары ӱгренілче, кибелістері, нимелері, и иң не чоохтирға кирек, аарлығ піске пӱӱн аның кибелістері. Кибелістері аның чарыхтар уғаа, чалахай кӧңніліглер. Оларны хығырзаң, хайди-да чуртас уғаа сіліг осхас, тигір аяс салчатхан осхас. Прай ниме сіліг, прай ниме абахай, кізілер чахсылар, чахсы хылыхтығлар. Вот, аннаңар даа аның кибелістері кӧбізі сарынға айлан парғаннар. Пу нымырт таа ал алзаң, кӱзінің хыринда алчазып, кизек нымыртты халчасча, кӱннің сай иирдім олчазып, кӧлінгенім сағыпча. Хайдағ сіліг сӧстер. Піди ле пу кибеліске дее тӧӧй нимес, олаңай ла чоохтапчатханға тӧӧй. Аннаңар пістің чон аның пу чайаачызын, прай кибелістерін, чоохтарын уғаа хынып хығырча. Я, иң чонға тарап парған аның сарынға айлан парған кибелістері. Ол позы чахсы ырлаҷаң, кӧг тиріглерінде чахсы ойнаҷаң, тахпахтаҷаң. Хызы Галина Ивановна анзынаңар чоохтап, пабазы кічігде хайҷыларны истерге хынҷаң теен. Соонаң оларның сӧбіреде ол кӧгге хыныс узарадылған. Пабазы іҷезінең хада «Сулико» сарынны хайдар сіліг ырлаҷаң полтырлар. Иван Мартынович илееде сарыннарны хакас тіліне тілбестеп салған. Мин пілген туста аны чон сарынҷызы тіҷеңнер. Иң кӧп сарнапчатхан сарыннығ поэт. Аның холынаң сыххан, аның сағызынаң сыххан кибелістер сарынға киптел парҷаң. А мына пу «Нымырт» тіп сарын, кӧзенің хыринда алҷазып, я, ол «Нымырт» сарынны чоохтапча хызы Галина Ивановна Костякова тидір. Пу Шаляпинні, мин сағынчам, улуғарах кізілер пілче поларлар. Ол Шаляпиннең искеннер, арса чииттерде искеннер, ӧнетін ӱгредігліг. Аның тузында Нежданова тіп сарынҷы сабланҷаң. Ол аны ӱгреніп алтыр, пу «Нымыртты». Парза, ол прай чир ӱстӱн ибірген, прай ниме хазналарда полған тигі кирек. Ол сарынны, хакас сарынын іди ниме сарнап чӧрҷең полтыр. Анзы кізінің хайди-да чӱреен кӧдірче, я, пістің дее ниме хакастарның таланттары чир ӱстӱнде кӧзідігліг полған полтыр. Алынҷа чоохтир кирек, уғаа кізінің хайиин тартча, чӱреен нымзатча аның чоохтары. Иван Мартынович чіли чир-чайаанға, мин сағынчам, пірдее кізі дее хынмаан полар. Аның хурахтарының чізе. Чоохтарының аттары даа аннаңар чоохтапча. «Асхыс чазызы», «Минің чазым», «Тайғада», «Парчолар», «Часхы парчозы», прай пістің чирні ибірчеткен осхас ол. Тайғада уғаа хынча, и хынча ағаа, чир-чайаанға хынча, суғларның пу солбырасчатханын исчезің, хустарның піди пыҷырасчатханын исчезің, прай хустарның, аңнарның чозахтарын ол уғаа чахсы пілҷең. Ол аңҷы полған. Анаң мында ол тоғазығда чізе, палаларның тоғазығында позых чоохтапча, хайди ол аңнирға чӧрче. Тіпче, мин уғаа, тіпче, хынадырбын аңнирға. Парза, анаң пір хати чоохтапча, аңны киикті, ниме, аттарға иттір. Уғаа, тіпче, прай кӧстеп салғам, киик прямо алнымда ойлап килген, хараҷанаң минзер кӧрче, тоғылах, анаң пірдее, тіпче, ат полбаам, чӱреем пірдее парбаан аттарға. Хайдар ол аңнарға, хустарға хынҷаң одыр. Тіпче, пірее тасхар сыхчатсам, мин ипегес алып алчам, анаң оларны, тіпче, тасти пирчем хустарға. Анаң хайдар даа парзам, олар мині, тіпче, хооп чӧрчелер, ол хустар ниме тіп. Анаң андағ аң-хусха, чир-чайаанға парсах полған. Чир-чайаан пу піске ол Хакасияның иң не сілиин, чариин, поғдазын кӧзіт пирген. Хайда даа полза, Михаил Еремеевич Кильчичаков идӧк чирінге тың хынған. Ол піди чоохтаҷаң, тіпче, мын Хакасияда, тіпче, 2 ай полбазам, парым хуруп парча. Ана идӧк чоохтаҷаң полған Иван Мартынович Костяков. Мин, тіпче, пасха чирде ӱр пол полбинчам, иди ол палаларға иди чоохтап пирче. Пасха чирлерде мағаа, тіпче, анда изі чох хол пілдірче. Кии читпинчеткен осхас. А чирімзер, Хакасиязар килзем, мин хайдар, тіпче, тынчам, тынғызым алғып парча, чӱреемге ӧрініс тол парча. И, тіпче, хайдағ-да сіліг пу парчолар аразында, кӱн чахайахтары аразында пас чӧрчеткен осхаспын. Анаң андағ, иди позының чирінге, позының чонына хынчатхан кізі позының кибелістерінде, чоохтарында идӧк постың чонын уғаа чарых, чалахай, парсастығ уғаа кӧзітче. Олар алғым істіліглер, пазымнығлар, уғаа ӧкеректер, писательнің пасхан хоостыра позының чоны хакастар, а ол хакастарда тібеҷең, тадарлар тіҷең. Пістің тадарлар, тіпче, уғаа ӧкер чон нооза, уғаа амыр чон нооза. Ана иди пос чонына хынған. Иван Мартынович пасхан чоохтарны, басняларны, романны хығырығҷы хынып хығырча. Иван Мартыновичтің иң улуғ тоғызы «Чібек хур» роман полча. Роман ікі чардыхтаң пӱтче. Чалындағы тус паза хорылыстығ ханнығ чаа тузы. Вот. Аалдағы истіг, амыр туста хорығлығ киректер полып парча. Иди наңмырлығ, чӱзі наңмырлығ харазын Ӧӧн Матыр паскир колхоз хойларын пӱӱрдең арачылап пахалча. Андадох Матырның туртухпас махачы хылии кӧрінче. Мағат тоғызы ӱчӱн аны Москвазар выставкаға ысчалар. Анда ол Галина хыснаң танызып алча. Пазағы чылда тоғазарға молҷас салчалар. Аны ӱдесчеткенде Паскир ағаа позының чібек хурын пирче, позын ундутпазын тіп. Че ханнығ чаа хойынны чіли табырах килче. Пу чииттернің сағынған сағыстары толбасха тӧӧй пілдірче. Че Паскир ӱр сағынмин чааға сығыбысча, хызын фашистердең арачылирға. Иван Мартынович Костяков Паскирнің омазында прай даа хакас чааҷыларының омазын чайап салған тізе сабып полбас тіп сағынчам. Ол, ну, алыптығ нымахтағы матырларның омазынға тӧӧй. Идӧк иптіг, олох туста махачы туртухпас хылии аның кӧрінче, я. Улуғ-кічігні улуғлапчатханы, чир-суун хынчатханы арығ сағыстығ чарыдыл партыр. Позының романында аймах пасха киректерді пасчатханда, ағаа полысча позы ол чаада араласханы, прай нимені пос хараанаң кӧргені. Аның роман тоозылчатханда, ол матырларын хос салча. Іди Паскир хынған хызын Хакасиязар ағыл килче. Оларды палғалыстырчатхан чібек хур оларға полысча, я. Иван Мартынович позының романында аймах кибірлер, чозахтар кӧзіт салған. Килген кізіні хайди удурлирын кӧзітче, я. Идӧк романда той кибірі кӧзіділ парған. Анда Чуностың Ароканың тойы кӧзіділче. Кибір хоостыра той оолның ибінде иртче пастап. Вот анда